Talento kan mga taga-Visayas, tampok sa ikadawang kabtang kan Limitless, ang musical trilogy sa November 20. Yan report ni Don Jimenez. Mga Bisaya local talent ang bida sa Part 2 kan Limitless, a musical trilogy ngunyang November 20. Kaibanan ni Asia's Limitless star Julian San Jose, kapuso heartthrob River Cruz, as in The Clash Season 3 Grand Champion Jessica Villarubin, ang mga dancer as in rapper gikan sa Dumaguete City as in guitarist gikan sa Siquijor. Thankful man ang Limitless star na nakakolab niya ang maniba-ibang talent sa regions, huli tadakol siyang nanunudan sa mga ini. Napabilib man si Julian sa talentong igwa ang mga taga-Visayas. Grabe, undeniable kasi talaga ang Filipino talent, and I'm such a fan of talent. Like, natutuwa ako kapag nakaka-witness ako ng sobrang talented person. And it makes me want to be better at my craft. Kasi, of course, ako naman, for me, hindi naman. Like, learning doesn't stop for me. Ngunyang Sabado na madadala ng manlain-laing pasabog ng mga performances na pigpreparar sa Part 2 kan Limitless, a musical trilogy. Para sa mga mawut magbakal ng tickets, magbisita sana sa www.gmanetwork.com/synergy. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.